oma kõrvadega, vaid sealt, kus sa ikka veel valutad. Ma räägin sinuga mitte võitjana, mitte inimesena, kes unistuse kergelt võitis, vaid inimesena, kes selle eest veritses, kes seisis valguse ja kaotuse vahel, kuni mõlemad tunnistasid tema nime. Ma kõndisin serval, kus elu ja surm käed suruvad. Ma armastasin seda, mida ei suutnud täielikult hoida. Ma igatsesin kodu õppides samal ajal, mis on tõeline alistumine. Ma tahtsin soojust, mitte kehade soojust, vaid kuulumise soojust. Laua, kus vaikuses on turvaline uks, mis avaneb ilma seletuseta. Nime, mis öeldakse vaikselt pimeduses ja siiski iga samm selle sooja poole nõudis minult midagi, see nõudis mind. Mitte tükke, mitte mugavust, mitte lihtsust, kõike. Ma õppisin seda tõde aeglaselt katkiste ööde ja veriste lootuste kaudu. Perekond ei ole midagi, mida sa oma ellu lisad, see on midagi, mis sind asendab. Kas sa mõistad seda, vend, varem elasid sa enda jaoks, sinu aeg kuulus sulle. Sinu haavad olid privaatsed, sinu läbikukkumised nähtamatud, aga kui sa valid perekonna, ei seisa enam sina üksi. On su naine, kes saab su peegliks ja õpetajaks, on su lapsed, kes kannavad su varju ja su valgust. Sa muutud väiksemaks ja see on ime, vähem ego, vähem põgenemist, vähem illusiooni ja selles vähendamises on rohkem armastust, kui sa kunagi teadnud oled. Ma seisin selle läve ees palju kordi, hirm sosistas, püüa vabadust, püüa puutumatust, püüa turvalisust. Aga turvalisus ei ole elu ja vabadus ilma armastuseta on vaid veel üks vangla. Ma ebaõnnestusin, ma kukkusin, ma veritsesin viisil, mida keegi ei aplodeerinud. Ma nutsin seal, kus keegi ei saanud mind päästa. Ma andestasin seal, kus andestus tundus surmana. Ma alistusin, kui mu käed olid tühjad ja selle murdumise kaudu ärkaski midagi, mitte nõrkus, vaid valvamine. Ma mõistsin, et meest ei mõõdeta selle järgi, kui palju ta endale hoiab, vaid selle järgi, kui palju temast ta on nõus saama pinnaseks teistele. Vend, kui sa tunned nälga perekonna järele, aga sul seda veel pole, see ei tähenda, et sa oled hiljaks jäänud. See tähendab, et sind valmistatakse, iga üksildane öö teritab sinu suutlikkust jääda. Iga rahuldamata igatsus õpetab sind kohaloleku raskusest. Sa ei jäta elu vahele, elu kujundab sind, aga kuula mind nüüd selgelt. Perekond nõuab sinu illusioone, see võtab su lihtsad väljapääsud. See paljastab sinu hirmu nähtavaks saamise ees. Sa suured paljusid väikeseid surmasid ja vastutasuks saad armastuse, mis ei küsi, kes sa eile olid. Sa saad hommikute hoidjaks, varjupaigaks tormides imeks, mis tähendab turvalisus. See ei ole romantiline, see on püha, nii ma palun sind mitte õrnalt, vaid ausalt. Kas sul on julgust valida vähem endast, rohkem elu jaoks? Kas sa julged seista seal, kus su identiteet lahustub ja eesmärk algab? Ma ei saavutanud unistust puutumatuna, ma saavutasin töö muudetuna ja nüüd seisan ma valvurina. Mitte sellepärast, et ma täiuslikult õnnestusin, vaid sellepärast, et ma ei hülganud armastust, kui see nõudis kõike. Vend, kui sa oled valmis jooksmise lõpetama, perekond ei leia sind juhuslikult. See tunnustab sind sinu valmisoleku järgi jääda ja kui sa ületad selle läve, ei ole aplausi, ainult soojus, ainult kaal, ainult tähendus ja sa tead, see oli kõik selle väär.